Laṣel-a! Azul fell-ak ay Aɣilas! S zzux d yiseɣ d ameqqran i d-beddeɣ zdat. Taẓeɛkukt! Taẓeɛkukt-iw anida-tt? Suref-iyi di leɛnaya-k. Ssarameɣ ur d iyi-tettqasaḍ ara ɣef liḥala-agi ideg i d-ggriɣ. Amer ahat s yiwet n tmeqwa nniḍen ay tt-id-terreḍ. Ur walaɣ ara ak-tt-id-terr. Ihi ad qqimeɣ mebla taẓeɛkukt. Ula d akken tedda fell-ak, ay amecṭuḥ. Ihi, ma akka i yura, ay agellid ameqqran, yeqqim-iyi-d kan ad ɛezleɣ tiɣmert. Axaṭer akkagi ur wwiḍeɣ d awtul, ur qqimeɣ d aɣerda. Yak ur yettuɣal ḥedd d lwali, alamma yettwaqedren d ilili. Yella waya, d acu asmi steqsan aɣerda, yenna-yas: "Ccbaḥa n tzemmurt d aɛeqqa, tin n wedfel d ssiɛqa, ma d win mi tgezmeḍ s ṭṭa, am win yettwaten s ubeqqa." Ihi ma akka ula d nekkni ad t-nceṭṭeb. Ur d-yeggri yiseɣ ma ur t-yesɛi ara Bujna. Akka i d imeddukal yesdukkul nnif. Yiwen mačči ad yefk afus deg wayeḍ.